Бисмиллах, Аллахьан цӀарца. Валхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан. Роббил Ӏаламин, Ӏаламийн Дела. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, салам а, маршалла а ду Делан элчанна. Пайхамарийн дийцарш, ХӀудан дийцар. Дарц. Хьалхара дакъа, Нухьал тӀаьхьа. Аллахьа беркат а дина Нухьан тӀаьхье дийбара латта тӀехь. Цуьнан тӀаьхьенах цхьа къам доладелира, Ӏадхой олуш. Уьш чӀогӀа ницкъ болуш божарий бара, церан догӀмаш эчиг санна онда дара, милла а эшавора цара, ткъа уьш цхьаммо а ца эшабора. Уьш цхьаннах а ца кхоьрура, ткъа царах милла а кхоьрура. Аллахьа массо а хӀуманехь беркат динера Ӏадхошна, цундела Ӏадхойн эмкалша а, уьстагӀий а, боьранаша а дуьззина дебна дукха дара. Ӏадхойн говраша а яра дийна аренаш юьззина дукха. Ӏадхойн бераша а дара хӀусамаш юьззина дукха. Ӏадхойн эмкалша а, жашша а дежалийшка арадойлучу церан чӀогӀа хаза сурт хилар. Церан бераш ловза Ӏуьйранна арадойлучу церан чӀогӀа хаза сурт хилар. Ӏадхойн латта а дара чӀогӀа хаза а, баьццара а. Церан цигахь дуккха а бошмаша а яра, шовданаша а дара. ШолгӀа дакъа, Ӏадхой баркалла доцуш бара. Амма Ӏадан къомо Аллахьан шукур ца дира, сел дукха цо шайна деллачу диканашна. Ӏадан къомо дицдира хи тӀедаларра а, шайн дайша дуьйцуш шайна хезна долу а, цуьнан бохаме лараш латта тӀехь шайна гина долу а. Дицдира цара, Аллахьа хи хӀунда хьадийтинера Нухьан къоманна, тӀаккха уьш цӀуйшна Ӏибадат дан буьйлабелира, Нухьан къомо ма-дарра. Шайн куьйга тӀулгех цӀуй бора цара, тӀаккха царна сужудаш дора цара, царна Ӏибадат а дора цара. Цаьрга шайна мел оьшург доьхура цара, цаьрга кхайкха а кхойкхура уьш. Церан дуьхьа олий дийнаташна арша а хьоькхура цара, иштта Нухьан къоман лорах бахара уьш. Церан хьекъалш ца хьоьхура царна, цӀуйшна Ӏибадат дан йиш ца хилар. Церан хьекъалш нийсачу новкъа а ца нисбора уьш. Дуьненан хӀуманна тӀехь хьекъале бара уьш, амма динах долчу хьокъехь Ӏовдал бара уьш. КхоалгӀа дакъа, Ӏад къоман хьарцахьадалар. Ӏад къоман ницкъ балане бирзара царна шайна а, массо а нахана а, хӀунда аьлча уьш Аллахах а, эхартах а тешаш бацара. Ткъа муьлххачу бахьано сецор бара уьш зуламаш дарх? Муьлххачу бахьано сецор бара уьш бохамаш барх? ТӀаккха муха дийр дацара цара нахана зуламаш? Царна шайл лакхара гуш цхьа а ца хилча, барт хаттарх а я таӀзарах а уьш кхоьруш а ца хилча. Уьш хьаннашкарчу акхаройх тера бара, царах яккхийчара кегийчарна зуламаш деш йолу, ончара гӀийланаш юуш йолу. Шаьш оьгӀазбахча, шайна дуьхьал нисъелла муьлхха а хӀума юуш долу дарделлачу пийлах тарлора уьш. Цара шаьш тӀом бечу хенахь ялта а, тӀаьхье а хӀаллакдора. Шаьш муьлхха а цхьана юрт чу бахча, цара цигахь бохамаш бора, сий долу нах сийсазбора. ГӀийланах кхоьрура церан вонах, церан зуламах кӀелхьарбовла гӀерташ уьдура уьш. Церан ницкъ бале белира царна шайна а, массо а нахана а. Иштта хуьлу-кх массо а Аллахах кхоьруш воцург а, эхартах тешаш воцург а. ДоьалгӀа дакъа, Ӏад къоман гӀаланаш. Ӏадхойн кхин болх бацара яарра а, маларра а, самукъадахарра а, ловзарра а бен. Цара шайн юкъахь кураллаш йора, ша-ша лекха гӀаланаш йохарца а, даккхийра цӀенош дарца а. Церан берриг бахамаш эрна бовш бара, хина а, поппарна а, тӀулгана а дӀахьежош. Шайна муьлхха а цхьа ес меттиг а я лекха лом гича а, цу тӀехь лекха гӀала йохара цара. ЦӀенош дугӀара цара, шаьш цкъа а бала а ца леш, даима а царна чохь бехар болуш санна. Оьшуш а йоцуш гӀаланаш йохара цара, нах даа а я тӀедоха а ца карош лелачу хенахь. Царна юкъара мискачу нехан чохь Ӏан цӀа а дацара, ткъа хьоладайна цӀенош чохь Ӏаш цхьа а воцуш даьсса лаьтташ дара. Уьш а, церан гӀаланаш а гинчунна хаьара, уьш эхартах тешаш боцийла. ПхоьалгӀа дакъа. Царна ХӀуд элча вахийтар. Аллахьана лиара Ӏад къоме элча вахийта, хӀунда аьлча Аллахьана ца лаьа шайн лайш керстаналла дойла. Аллахьана ца деза латта тӀехь бохамаш бар. Ӏад къоман хьекъал цхьанна а хӀуманна ойла еш дацара, даарна а, маларна а, самукъадаккхарна а, ловзарна а, цӀенош дохарна а бен. Церан хьекъалша а, кхетамаша а телхинера, цара оцу шайн хьекъалшца динан ойла ца йо дера. Ӏадхой дуьненан хӀуманна тӀехь хьекъал долуш бара, динах долчунна тӀехь Ӏовдал бара. ХӀунда аьлча шайн хьекъалшца ойла ца еш, цара тӀулгашна Ӏибадат дора. ТӀаккха АллахӀана цаьрга элча вахийта лиира, уьш нийсачу новкъа нисбан Ӏалашонца. И элча царна шайна юккъерниг хуьлийла лиира АллахӀана, царна вовза а вовзуш, уьш цуьнан къамелах кхета а кхеташ волу. И элча ХӀуд вара. Иза Ӏад къоман юккъера ларамчу хӀусамехь дуьнен чу ваьлла а вара, иза хьекъалца а, дикаллица а хьалакхиъна а вара. ЯлхалгӀа дакъа. ХӀуда шен къам цхьана АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхар. ХӀуда шен къам АллахӀан Ӏибадат даре кхайкха волавелира. Цо элира: «ХӀай сан къам, Ӏибадат де АллахӀан, кхин Дела вац шуна, И воцург». ХӀуда элира цаьрга: «ХӀай сан къам, тӀулгашна Ӏибадат муха до аша, и Ӏибадат шаьш кхоьллинчунна а ца деш? ХӀай сан къам, хьорш-м, аша селхана шаьш кечдина тӀулгаш дай, ткъа аша тахана царна Ӏибадат муха до? Баккъала а, АллахӀ ма ву шу кхоьллинарг, шуна рицкъ луш верг, бахамех а, доьзалех а, ялтах а, тӀаьхьенах а шуна беркат динарг. Иза Нухь къоман меттана шу кхоьллинарг ма ву, иза шуна догӀмашна ницкъ белларг ма ву, цо шайна делла и дерриг ниӀматаш бахьанехь, декхар ма дара шуна тӀехь Ӏибадат цхьана АллахӀан дар а, И воцучу цхьанна а Ӏибадат ца дар а. Баккъала а, аса шайна даьӀахк кхуьссуш долу и жӀаьлеш шу хӀусамех дӀа а ца къаьсташ, ӀиндагӀ санна шуна тӀаьхьа а довлий лела. Дийцийша цкъа суна, цхьа а жӀаьла шен да дӀа а тосий, кхечунна тӀедоьдуш гиний шуна? Дийцийша цкъа суна, цхьа а дийнат гиний шуна тӀулгана Ӏибадат деш? Шуна цхьа а дийнат гиний цӀунна сужуд деш? Ткъа хӀинца алийша соьга, адам дийнатал сийсаза ду я дийнатал сийлахь ду?» ВорхӀалгӀа дакъа. Къоман жоп. Къам тӀетаьӀӀана юуш а, молуш а, самукъадоккхуш а, ловзуш а, хьийзаш дара. Дуьненан дахаран реза а хилла, цунах там хилла Ӏара уьш. ХӀудан къамелах дегнашна хорам хиллера царна. Цара вовшашка элира: «ХӀун дуьйцу те ХӀудо? ХӀун оьшу те ХӀудан? Вай-м ца кхета цо дуьйцучух». Цара элира: «Иза сонта я Ӏовдал стаг ву». Цара элира: «Иза сонта я Ӏовдал стаг ву». ХӀуд юха а шайга АллахӀ цхьаъ варе кхайкхича, цуьнан къомах гӀарабевллачу наха элира: «ХӀай ХӀуд, дера тхуна-м хьо Ӏовдал стаг харц луьйш хета». ХӀудо жоп делира: «ХӀай сан къам, со Ӏовдал вац, Ӏовдал вац со, со Ӏаламийн Делан элча ву, со шуьга дӀакхачош ву сайн Делера хаамаш, со шуна тешаме а, дика а волуш хьехамча ма ву». БархӀалгӀа дакъа. ХӀудан хьикмат. ХӀуда хаддаза юх-юха а деш хьехарш дора шен къоманна. Ӏибадат цхьана АллахӀан даре кхойкхура цо уьш хьикматца а, кӀеда-мерза а. ХӀуда элира цаьрга: «ХӀай сан къам, со селхана шун ваша а, шун доттагӀа а ма вара. Со ца вевзаш ду те шу? ХӀай сан вежарий, соьх хӀунда кхоьру шу, соьх хӀунда къоьхку шу? Ас шуна бахаман цхьа а эшам бийр бац шуна. Ас шуьга доьху долу совгӀат шуна шайна хир долуш ма ду, ткъа суна совгӀат цхьана АллахӀа дийр ду. ХӀай сан къам, шу стенах кхоьру? Аша АллахӀана ийман диллича, валлахӀи, шун бахамаш тӀера хӀумма а лахлур ма дац, нагахь аша ийман диллахь АллахӀана. Мелхо а, АллахӀа беркат дийр ду-кх шун рицкъехь а, Цо шун ницкъ кхин а сов боккхур а бу. ХӀай сан къам, шу цец хӀунда дуьйлу со элча хиларна? Бакъдолуш, АллахӀа къамел хӀоранга шега-шега ма ца до. Бакъдолуш, АллахӀа хӀоранга шега-шега ма ца олу: ахь хӀара де, ахь и де, ахь важа де. Баккъала а, АллахӀа хӀора къоме царна шайна юккъара стаг бохуьйту, цаьрга вистхила а, царна хьехар дан а. Ткъа со Цо шуна ваийтина, шуьга вистхила а, шуна хьехар дан а. Аша тамаш хӀунда бо, Цуьнга шу лардайтархьама а, шу АллахӀах кхоьруш хилийтархьама а, шайна юккъерчу стегахула шайга шайн Делера дагадаийтар дарна? Аша тамаш хӀунда бо? Цуьнга шу лардайтархьама а, шу АллахӀах кхоьруш хилийтархьама а, шайна юккъерчу стегахула шайга шайн Делера дагадаийтар дарна. ИссолгӀа дакъа. ХӀудан ийман. Ӏад къам дала жоп доцуш дисара. Ца хиира царна шаьш ХӀудана хӀун жоп лур ду. Амма шаьш кӀелбисча цара элира: «Тхан Деле оьгӀаз бахана хьуна», цундела цара хьан хьекъалан цамгар тоьхна. Делашкара бала боьссина хьуна тӀе. ХӀуда элира: «И цӀуй-м тӀулгаш бен дацара, цхьанна а бан пайда а боцуш я цхьанна а дан зе а доцуш. И цӀуй-м тӀулгаш бен дацара, церан къамел дар дац, я хазар а дац, я гар а дац. Оцу цӀуйна карахь-м я дика а дац, я вон а дац. Церан карахь дац цхьанна а пайда бар а, я зе дар а. Баккъала а, шу карахь а дац я дика дар а, я зе дар а. Шу карахь а дац суна пайда бар а, я зе дар а. Баккъала а, со шу деланех теша а ца теша, я царах кхера а ца кхоьру. Баккъала а, со цӀена ву аша АллахӀаца луьйцучу накъостех. Я кхера а ца кхоьру со, шайн мекарло е аша суна массара а. Баккъала а, ас АллахӀан тӀе болх биллина, сан Дела а, шун Дела а волчу. Массо а хӀума цуьнан карахь ду, цуьнан пурбанца бен цхьа а гӀа охьа ца дужу». ИтталгӀа дакъа. Ӏад къам къар ца луш дуьхьал далар. Ӏад къомана и дерриге а хезара, амма цара ийман ца дилира. ХӀуда царна даггара дина хьехарш эрна дайра, ХӀудан кхетам а, хьикмат а дайра царна юкъахь. Цара элира: «ХӀай ХӀуд, хьоьгахь я тоьшалла а дац, я билгало а яц. ХӀай ХӀуд, я оха тхайн шира делаш Ӏадда а буьтур бац хьан керла къамелаш бахьанехь. Тхайн дайша шайна Ӏибадат дина болу деланаш Ӏад муха буьтур бара оха, цхьамма цхьаъ дийцинера аьлла? ХӀан-хӀа, цкъа а, цкъа а-м буьтур бацара оха уьш. ХӀай ХӀуд, хьо а ца теша тхан деланах, я царах кхера а ца кхоьру хьо. Цундела тхо а ца теша хьан Делах, я цуьнан Ӏазапах кхера а ца кхоьру тхо. Кест-кеста хеза тхуна ахь Ӏазап хьехош, ткъа мичахь ду Ӏи, хӀай ХӀуд? ТӀе маца догӀур ду иза?» ХӀуда элира: «Ахь ала, цунах дерг хаар цхьана АллахӀехь ду, ткъа со цхьа а шеко йоцуш лардеш волу хьехамча бен вац». Ӏад къомо элира: «ТӀаккха тхо хьоьжуш Ӏер ду-кх цу Ӏазапе, и ган шовкъе ду-кх тхо». ХӀуд цецвелира церан ойхьазбийларх, ХӀудан дог доьхура церан и сонталла бахьанехь. ИтталгӀа дакъа. Ӏазап. Ӏадхой хӀора дийнахь догӀа лардеш Ӏаш бара, стигала хьала хьоьжуш Ӏара уьш, амма мархан цуьрг ца гора царна. ЧӀогӀа догӀа оьшуш хьал дара цаьргахь, чӀогӀа сатесна бара уьш догӀане. Ткъа цхьана дийнахь шаьш болчу агӀор тӀейогӀуш цхьа марха гира царна, цунах чӀогӀа хазахетар хилла хьийзара уьш. Маьхьарий детта буьйлабелира уьш: «Иза догӀан марха ю, иза догӀан марха ю», – бохуш. Дукха самукъадаьлла нах халхарша а дан буьйлабелира, вовшашка кхайкхамашша а беш: «ДогӀан марха ю, догӀан марха ю», – бохуш. Амма ХӀуда кхеттера и догӀург Ӏазап хиларх. ХӀуда элира цаьрга: «Иза къинхетаман марха яц шуна, иза къинхетаман марха яц шуна, мелхо а, иза шегахь лазош Ӏазап долу мох бу шуна». Иштта хила а хилира иза. Эццахь чӀогӀа мох хьаькхира царна. И санна мох нахана цкъа а гина а боцуш, я и санна мох хьаькхна аьлла нахана дуьйцу хезна а доцу. Мех дарц хьаькхира царна дичча буха догӀуш, цӀенош дохош, дийначу айдой генарчу метте охьакхуьйсуш, гӀум-аренан гӀамарш гӀиттара, дуьнен чу Ӏаьржа бода беара, и бахьанехь адамаш цхьа а хӀума ца гуш дӀахӀиттара, тӀаккха кхерабелла шайн цӀенош чу а бирзина неӀарш тӀе къевлара цара, бераш шайн нанош мара хьаьрчара, нах схьалецна пенаш мара доьхкара, цхьаболу нах оьрнаш чу дӀалойчкъара, бераш маьхьарца доьлхара, зударш цӀогӀане маьхьарий хьоькхара, ткъа божарий доӀанаш деш бара, орца доьхуш бара, цхьамма бохуш санна дара и хьал: «Тахана цхьа а кӀелхьарвер вац АллахӀан лаамах, тахана цхьа а кӀелхьарвер вац АллахӀан лаамах». И хьал дахделира ворхӀ буьйсаний, бархӀ дийнахьий, и къам дала а делла, цхьа а дийна ца вуьйш дӀаделира, лаьтта охьаэгчу хурманин диттех тера бара уьш, ЧӀогӀа тамашийна сурт дара иза, белла Ӏохкуш нах бара, уьш бууш олхазарш дара, доьхна цӀенош дара, царна чохь Ӏаш бухӀнаш яра, ХӀуда а, шаьш ийман дилларна бахьанехь долуш ийман диллина нах а кӀелхьарбевллера, ткъа Ӏад къам хӀаллакьхилира шаьш керстанал дарна а, къар ца луш дуьхьал даларна а. ألا إن عادا كفروا ربهم. Баккъала а, Ӏадхой ца тийшара шайн Делах. ألا بعدا لعاد قوم هود. ХӀаллакьхуьлийла Ӏадхой, ХӀудан къам. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш, вай тӀаьххьара деш долу доӀа, أن الحمد لله رب العالمين, хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла.